aphuthak nelitum penap song throksi jitu ladak bon jitu kekol, laso kekol along abangke Karbi Anglong arat atum abang, mate NCC arat atum abang ladak nang support dunvek nangji, athe abangke lapulo je penang an amonit atum Citizenship Amendment Bill aphuthak kachini atum dopik lang. Lasi labangso bill jongsi ilitum nang move detlo pulote, laso bill jongsi ilitum nang implement detlo pulote, hoitu laso bill abangke Parliament alongsi laso bill abangke papass ji. Bonsitame laso bill implement nangji all over India. Pusitame kenahok nangji, itum ketheduk kenahok nangji abangke Karbi Anglong mate jitu NC Hills mate ladak kedo kepapihup arat atumsi laso alam abang, along abang kenahok dun nangji pusi ilitum abang labang chindamvek nangji. Athema laso along abang ilitum thekdam longlo je ilitum abang kepapithup akhei ajat a bill ladak nang implement pusitame, nang implement pusitame, ilitum pen akaprek kaprek akhei atum abangke ladak alangtum abang chimukup thek. Athema alangtum abangke advance ilitum abangke kepapihup dun akhei pen. Lasi ladak laso bill si ilitum nang implement detlo pulote ilitum abang kenahok kopilo, halaso alam ilitum abang chinivek nangji. Laso bill si ilitum nang implement detlo pulote ilitum non kedobom jitu ajakong, Sixth Schedule ajakong tame kechengsi abang ladak abang nang nahok pangchengpo. Sixth Schedule ajakong jongsi itum dang nahok pulote ilitum along non itum dong kelongbom jitu electoral rights, itum non jitu voter list kejok along a rights abangke dak akaprek kaprek akhei atum dang dak aning hangling vanglongpo. Aning hangling dak jitu voter list abang dak alangtum abang amen nangchipilong. Labang lalo, alangtum jongsi voter list along amen nangchipilong detlo pulote, itum kadokave ta chinilo, ladak abangke alangtum aning hangling, election kethur aning hangling jitu dak Sixth Schedule along a rights, longle kenam bajalo dak sakori bakori atum akaprek kaprek ajakong atum itum kelong tang kelong aso atum ajakong ateng alangtum tu kengsang atum samel dak ajakong longvek. Lasi itum kadokave ta chinilo je itum aphan constitutional rights, itum Sixth Schedule rights itum aphan nangpibet aphi pusitame pini arni itum laso ajakong itum mena chimukup thekthelang. Itum kelong nangji voreng avarsai, itum keklem nangji jitu work culture, itum non anta cheklem thekthelang. Itum keklem nangji voreng avarsai lapen kaprek kaprek competitive exam lapen kaprek kaprek jitu akangtui itum employment pusitame itum chelong thekthelang. Lapen itum along kecharli a-percentage pusitame itum along avepinlang. Lapen ilitum along itum work culture pusitame ba akhei pen ko-an ma itum kemathadun nangji hala aphan, hala an itum mathadun thekthelang. Laso ajoine si pini arni Karbi Anglong along sitame penang an par kengsang akhei atum nanglut dolo. Kengsang akhei atum through kaprek kaprek angthor pen, ladak sakori bakori pen chelok, ladak beha bepar pen itum kepaprang dun thekthe, itum kecherok tok thekthe jo, itum kepapihup dokoklo. Lasi laso bill nangpalule ako sitame already itum ma, ilitum ma paphi-etlo, lapen already ilitum ajakong chepangbo rangranglo. Lasi laso bill jongsi nang implement det aphi lo pulote ilitum ajakong chepangboji, itum longle phelang chepangboji, kaprek kaprek voreng avarsai chepangboji, labangke halaso atovar abangsi lake damvekpo, labang halaso atovar abangsi dampinpo, labang chepanahokvekpo pusi itum laso alam abang chinivek nangkok. Lasi penap jitu lason throksi labangso abon kangkir abangke, labangke Karbi Anglong arat atum laso bill aputhak ke-oppose pu alam abang, lapen laso bill abang nangne pu alam abang itum Karbi Anglong arat atum laso alam abang chedonvek nangkokpo, lapen ke kadokave cherap chitu pen laso abon abang akangkir abang ilitum abang pachunvek nangkokpo. Ano kardom.